Funsionáriu públiku iha Notariadu Munisípiu Lautém la iha koñesimentu atu halo operasaun ba sistema versaun foun hodi prejudika atendimentu públiku. Diretór interinu Notariadu Munisípiu Lautém, durante ne'e instituisaun ne'e enfrenta problema kona-ba menus rekursu, hodi prejudika atendimentu ba komunidade ne'ebé trata dokumentus. Aleinde rekursu, instalasaun sistema foun iha instituisaun ne'e kompletu ona, maibé la iha formasaun ba funsionáriu atu halo operasaun. Sistema foun ne'e mós ami hanesan operadór seidauk familiár ho sistema foun ne'e, entaun implika mós ba ami ne'ebé mak halo operasaun. Ami mós menus de rekursu umanu, funsionáriu iha diresaun ida-ne'e iha funsionáriu permanente ema na'in sia de'it. Ho diresaun ida-ne'e fahe ba diresaun haat. Ida fali mak diresaun pasaporte, rejistu kriminál, sertidaun de nasimentu, billete de identidade no notáriu sira. Tanba ne'e mak funsionáriu sira iha ne'e limitadu tebetebes, entaun ami labele atende másimu ami-nia inan-aman sira-ne'e ho lalais. Iha fatin hanesan, abitante Aleixo da Costa ne'ebé renova kartaun billete identidade la satisfás ho sistema foun ne'ebé aplika ba billete identidade no funsionáriu sira ne'ebé halo atendimentu kleur. 2029 mak foin mate, maibé tenke renova. Será que ida-ne'e la válidu ou oinsá? Tanba ne'e mak tenke mai renova. Terus, segundu, ba pasaporte. Pasaporte ne'e mós loron ida atende de'it 20 pessoas. Será que populasaun sira iha munisípiu ida-ne'e, ema loron ida la'ós na'in rua de'it mak mai, ema barak mak mai. Tanba saida mak atende de'it 20 pessoas ne'e? Barak pergunta ida-ne'e. Sedangkan iha nasionál ne'ebá, iha 50 pessoas per hari, mas ida-ne'e tanba saida mak loron ida 20 pessoas de'it? Notariadu iha postu administrativu Lospalos ho funsionáriu na'in hitu de'it, hodi prejudika atendimentu públiku, no fasilidade hanesan komputadór mós menus. Dilma Suzeti, GMN.